This is me. So all I need to do when I want to make a video, I wear makeup. And you can see my hair. This is, you can call if you want to see me properly. Excuse me, you dropped My people, things dey happen o. Nollywood actress Halima Abubakar say she no go fit keep quiet again o, make she no go die in silence. She say she ready talk, she ready open everybody wey dey Nollywood bum bum this time around. Hello everyone, welcome back to Bridge TV. If you are coming across my channel for the very first time, you are highly welcome. In this channel, we bring across to you trendy and juicy gist about your favorite celebrities all around the globe. And to my returning subscribers, a big hug and kisses to you. Today na about Halima Abubakar, Nollywood actress. The actress just dey throw away gbas gbos, gbas gbos, left, right and center for the past 2 days for Instagram. My people, this story, me be no wan yarn put o. As e be say e concern man of God so, because you know say Bible talk am, "Touch not my anointed o." But as this matter come dey go so, very soon e be like say BBC go call this Halima come sit down, make she begin to open mouth talk o, because this matter now don pass be careful. She say she ready talk now because nothing wey she never do for her life. Her life is in danger and she no wan lose her life. That is why she's coming out now to spill. As in, anybody wey no talk well put for this matter, she ready expose the person. In fact, she don call some names before give this anonymous Instagram blogger. In fact, make I try to summarize the story give una wey be say una no really dey get time like that. Make I brief am. So apparently, Halima Abubakar wrote this anonymous blogger on Instagram, Gist Lover. Now she bring screenshot come out o, stories come out, say all wetin she don dey suffer for Apostle Johnson Suleman hand. She talk say she dated the man, and no be only she. See, she call Nollywood actress names like the likes of Iyabo Ojo, Sharon George, Tonto Dikeh, many of them wey dey together dey run the level. She say everything come backfire when she come get belle for the man of God. As she get belle now, man of God tell am say make she go remove pregnancy. She come say no. Who say make she say no? Before you know wetin dey happen, unhealthy bleeding. This girl bleed, bleed, bleed sotey she even don come out before talk am by herself. That time she still dey cold, no be now wey be say she no fit cold again. She talk am say she come dey bleed, she bleed for more than 6 months. Then, and as at that time, this anonymous blogger wey dem dey call Gist Lover carry the gist that time say she dey suffer wetin pass her, but she no wan talk. But then she debunk the story, say make the blogger face her, face the front o, say na fibroids dey worry her, na make her belle big. Una go even see for the video the way her belle big. Sotey this girl wan talk now. She say she get fibroid. She don go do the fibroid, and after which she come get belle, she come born pikin. My people, as things come be now, now she herself come dey use her mouth dey write again message dey send give Gist Lover say all wetin she dey talk before say na lie o. Say the suffer wey she don suffer since wey she encounter that man, she no come know where her life dey go. Say no money wey she never spend. She don even spend more than 30 million. People wey dem together dey pimp together, she name all of them: Sharon George, Daniela Okeke, and she ready say anybody wey talk put wey say na lie, she go expose all of them. She get receipts. You know what I mean? She come say since that time she no come understand her life again o. Her life no come remain the same again. She say her face, before you know wetin dey happen, her face rash begin come out for her face. From her face e spread to all over her body. That till now she never still regain herself. No treatment wey she never go for, no thing wey she never do, say her life no gree remain the same. Rashes no gree finish for her body. Her belle no reduce from swelling again. Even when Sean George come out, come deny the allegation, dey say she just got a respect for the man of God. Halima don tell aunty make she enter house. If not, she go open mouth finish. She even insulted her and told her that she's ready. Make she go contact lawyers because, as in, she ready. Anything wey she wan do, make she do. Even if she wan go in the legal way, she ready. Bobrisky sef come come out, wan come chook mouth for the matter. Dey blame Gistlover, say why Gistlover go come publish conversation wey dem and Halima share for private, why dem go bring am come public, come dey share, dey give, dey share am make people dey read. Now Halima Abubakar warn the Bobrisky say make e just rest for the matter, e no concern her at all. Make e just leave am the way e be. After all, both of them no be friends, make e no come dey form activities for the matter, because as she dey, she's fed up already. The only thing wey dey pain me be say Nigeria youths, both male and female, you go just still see them now. They dey do pass their self just because they want to be on the big girl links. You go see them, they go dey run, dey do run kitikiti pass their self. They no go still use sense. And social media na come make things even difficult for them now. You go see them because of somebody wey they all see online, they wan be like the person by all means. That person do bobby, they wan go do bobby. The person do bumbo, they wan go do bumbo. Social media now sef, you go see they say advertise, they sell black magic online. Juju don package, they sell am online. I go even put some video wey I even see online. The thing shock me when they package black magic, they advertise, they wan sell am. This one na padlock to woman. This one na this, the other one na that. I'm like, wetin dey happen? Wetin dey sup? Who una wan impress? The same thing goes also to the male. You see them now, all of them dey run, they wan go do rituals here and there. And if you see them, anywhere they enter, anywhere they go, empty basket. The money sef is not even a guarantee for you. Na just spend you go spend the money. Even wetin on where ordinary person go go, e no go even spend 1 naira. You, because you be empty basket, you go go there and you go spend 1 million because you no know anything. Na just the money you use by all means take get. And of course, you go still spend anyhow. I don't know what is wrong with this generation. If only we can chill, just chill a little bit. Like, who una wan impress? Beg, guys, if you know any other thing about this content, let us know in the comment section. Meanwhile, do not forget to like, subscribe, and then put on the notification bell so you will not miss out anytime we upload. If you're lazy about using Bye bye. Oil or any spiritual product, you just want something simple, get this our perfume. I guarantee you a very, very massive result. It is a new product.